Petugas sipir sian hurungan manang rumah tahanan kelas 2 BK Banjahe na adong di Kabupaten Karo rabdohot petugas sian Badan Narkotika Nasional manggariangi bilut podoman di hurungani di hari Selasa tanggal 6 Nasalpu. Ulaunon di padalan lau marnida ati adong akka barang manang ugasan ni pangisini hurungani naso aturan naboy masuk sahat tu bilut podoman di hurungani. Adorang so digariangi petugas jumolodo di pakaluar nasa pangisini hurungani tu alaman. Dung marpungu akka pangisini hurungani digariangi petugas masude nasa bilut ni podoman mangalului akka barang naso aturan naboy masuk tu bagas ni hurungani. Hati-hai adong do dapok ni petugas paku dohot gusting sian bagas bilut podoman. Asing siani adong dotong dapok ni petugas akka handphone sian bagas biluti. Hari ini kita melakukan penggeledahan secara insidentil bersamaan dengan kegiatan ini adalah salah satu program daripada Ditjen Pemasyarakatan penggeledahan seluruh lapas rutan seluruh Indonesia. Memastikan barang-barang yang dilarang, yang tidak boleh dimiliki oleh warga binaan ini kita lakukan penggeledahan, kita sita dan hari ini juga hasil penggeledahan malam ini kita akan lakukan pemusnahan. Saluhut akka barang na dipapunguni petugas di Pahiang jala ditutung di alaman ni hurungani. Alana marhite aturan dan aturan naboy masuk barang sisongoni tu bagas bilut hurungan. Siatano Karo, Toba TV, mabaritahon.